Salam kuniang mah. Kan boleh siap, eh. Itu punyo dua. Kiakan dek Uda Guru lai bagurau samalam ko. Kok lamo di ateh jambu lah ka lapuak talatak sajo. Angin malam, kalau sampai ka nasihat bakehnya. Di samping masih ada lima. Aku sangat mencintaimu. Tasunggiang wai den malam kini di ateh jambu nyo katokan lalok ambo. Takana maso dahulu kan iyo agiah sadang marando, angin malam, kalau sampai rahasia bakenyo, angin sore, elok Kasmawati bajaleh-jaleh. Kasmawati pasang kabeh. Indak lah talok lamo di batang jambu. Pak Jorong Sipuruik, Jorong Bongan, selamat datang. Oi, nan dek dajon sayang lai ado gantinyo. Oi, nan dek awak lai katuju, oi, dajon lai. Karena moyo bagaduah pulo. Angin malam sampai ka nan pasan denai ko. Angin lalu dek inyo bana denai katuju. Kaliki di tapi jalan, di balakang batang saus. Kok iyo kasiah basampaikan, kan lewati namo serius. Angin malam, kalau sampai nan nasihat bakenyo. Angin lalu, elok bapikia indak dulu. Pai ambo bana sawai nak pikiakan. Ai dari dulu cai ko juo. Urang rumah mak sonton lo carian, dek dia dilamar Wati manulak pulo. Angin lalu, alah nyo pikia dari dulu. Angin sore, lah nyo apui bagai no urang be. Mintak cari juo bini lah limo urang juo nan iko. Marando urang tahu dah kini apo bedanyo jo Pak Campuo. Di dalam kuniang namonyo, Mak, dakek rumah. Tolong tingga baliak masih kamba baliak, sabab labiah kurang jaleh, paturan masih kamba cako. Jan dibujuak dipatangi jo dajon lai masih kamba. Lah tahu nyo bobok di batang jambu dek masih kamba, bakaibo jo atinyo. Inyo bukan ndak amuah bini, bukan ndak ado jodoh, tapi ndak alah mangatokan panakuik jo padusi, ndak malawan lai, ceknyo. Dari Pagurau Minang, yo madok lah ka Wati. Sampai Wati macik mit ni. Dari Pagurau Minang, dari Cut Nyirombang bakawan-kawan, Pak Guru ado pulo dalamnyo sarato nan lain dayus. Tolong Ison naiak di lagu nan iko, madok kabake Mama si Kamba, tapi Mama si Kamba mamacikan mikro, aonyo ka bibia kulainyo Mak Ison ko. Pasan dari Pagurau Minang. Oh, Pak Jorong, buatlah duduk, Pak Jorong. Kini lah madok-madok babau lah jadi mangok udak ko. Kenal mo dengan ko mangok lai titi lah karantinyo, angin malam. Kalau sampai nan ati batinyo, angin lalu, elok bapikia titi dulu. Titi. Titi. Ade dajon lai datang iko salon apak anak juo. Dia anak yang urang tapi den sayang. Ampun, DJ. Oh. Oh. Kosan kasih. Geser ka muko, Son, ndak lamo gurau. Dari Pagurau Minang, mintak buliah kandak balaku, madok-adokan lah. Oh, tampak dek kami je maso ketek pulo pasan kabakenyo Mama si Kamba, Mak Son bak itu pulo. Baa ko dek bajarak bakajauahan sarupo itu, di ma lah ka dapek raso, eh. Buatlah mandakek marapek saketek lai, baitu bana pasan dari Pagurau Minang. Lanjut. Marapek lah, tapi jan dakek pulo bibia. Oh, Mak Son ka bibia Mama si Kamba, agiah jarak saketek. pasu pulo. Alek sila badan makan tapi denai sayang juo. Angin malam, kalau sampai nan tangah batinyo, angin potang, bialah biasa bantu tunjang. Lah baradu-radu lutuik kami, kok iduik raso dibueknyo. Itu tando kasiah manjadi pangurang. Oh, salah tadi, ya. Angin malam, tolong. Oh. Nah, tolong, Madok. Oh, lah. Oh. Aduh, pangurang. Ayo, lurang. Ayo. Dari Pagoro Minang. Kalau Mama Sikambah jo Mak Eson lah madok-adokan, dicaliak dipandang-pandang Rina agak ibo pulo atinyo, lah sarupo tasisia indak sajo nyo malam kini. Daripado indak sato indak bakarajo pulo Rina, bialah nyo madok-adokan baduo. Oh, siang jadi madoknyo. Kakek madok. Aduh. Nan Mak Son tetap madok Mama Sikambah, nan Rina adu-adu lo lah bungkuang kabake Mak Son, kalau daripado indak dapek raso sajo. Ada. Ni esok kida lamang tampai, ya. Baa Pak Jorong? Salam-salam je. Dicaliak, tukang ayam, tambah tinggi dapat. Dari Pak Jorong Sipurik sarato rombongan bakawan-kawan. Dipapanjang lagi ko manompang di inja-inja, tatompang pulo salam baki nan basamo nan labiah dulu datang daripado kami, sungguah pun kito badudu bakudian nan kikeknyo di sinan juo, manjalin hubungan silaturahmi malalui talang saruih, saluang direndang. Kalau ciko agak gionyo pasan dari nyo Pak Jorong Sipuruik. Nan Mama Sikambah lah madok kabakenyo Mak Son. Nan Rina lah maiso pulo kalau ciko agak gionyo, eh. Sangka. Ah, ndak ado ka guno ka diarok nan baduo ko lai, bialah. Dialia kasih sayang, diarahkan pandangan mato dek Pak Jorong kabake tukang oyak. Sabab tukang oyak tambah gadi pulo nampak dinyo malam kini, caknyo. Raso-raso iko pulo baganti urang Sungai Pantai. Pasan dari nyo Pak Jorong Sipuruik. Barangkat DJ. Dicaliak-caliak ampu sison lah ampu sajo lah kasadonyo. Katanyo den ka panonton lah cocok ambo jo si Wati ko. Angin malam, tolonglah jawek nak ka ambo. Ambek rais. Baganuntun kain jangan. Ampun, DJ. Dari Dais Bagoro Minang. Bila cik rumah dah, mari dah. Dari Dais Bagoro Minang. Saketek pasan kabake nyo Pak Jorong. Kalau ciko agak gini bunyi pasan samalam kini, eh. Yo agak ragu pulo Dais Bagoro Minang, sabab lah balain pulo Pak Jorong dari nan biaso. Antah mato nan kabua, atau pandangan nan sasek ko, eh. Samanjak indak manjadi sumando urang tigo batua. Pasan dari Dais Bagoro Minang. Di ma bali gigi palasu, dek lain ko lah ko warnanyo. Tak usahlah kita panggaru pado lapuak marandu sajo. Lah tasingguang bana, aden dek kau. Tampak bana dek kau, seson sadang marando. Lah 6 taun lagi marando, barakami barasian muruak. Di mati indak ka iko, lah baganduang jo lapiak lapuak. Angin malam, kalau sampai nan ati abatinyo, angin lalu, tukang oyak, tukang lalagu. Oke lah, kalau ciko ado ginyo, kita nantikan sampai ko, sabar sajo lagi lo bana. Lah pasti kita nantikan nanti gajah sabalapa, di tengah samo dicacah, kita gajah saketek surang. Kita liek pandangaran, kita puta lengkok baliang-baliang, kita angkek kato barikuik di lagu niko lah kito bapacu, di lagu iko pulo kito bapanjang. Nan datang dari nyo Pak Guru Minang jo rombongan bakawan-kawan, yo Pak Guru nampaknyo ko kapalo suku malam kini ko yo. Namo Pak Guru tatulih di siko. Di lagu Panagak Talambek Datang kita lenongkan. Sia naiak dulu ka Pak Guru? Ibu Guru nan salah dulu, ah? Ah? Iyo. Tolong naiak pamasi kamba partamo, bingkang dek Mak Ison, sampaikan pulo dek Rina, dulu juga benjainyo. Tatompang salam di lagu iko, dari nyo Pak Guru Minang kabake nan basamo. Di Batu Sangka, nyurang, ah. Tapi sabalun didendangkan, bapantun badandai pulo Pak Guru di siko dek pamasi kamba, tolong simakkan. Lapeh dari Bukik Tinggi andak manjalang ka pintu kabun, di jam gadang kito main baduo. Sabana kijang kereta api Wati, saminik talek ka stasiun, pasisia lain diangkuiknyo. Lah jo Mak Ison sajo mamasi Kamba meso-eso nampak dek Pak Guru tibo di siko, keceknyo. Ndak takana janji kito sajo tadi. Pasan dari Pak Guru, Pagurau Minang. Di rombongan bakawan-kawan, eh. Sambil kito manunggu lagu paragak sadeko, sabab lagu di muko lah abih, karateh pun ndak ado lai. Ndak jan putuih banang, tolong sambuang, tolong lauleh, di mamak di dunsanak nan basamo. Kama lagu kito sasadeko nak tantu kami mairiangkan, sarato mandendangkan, sasudah kandaknyo Pagurau Minang di lagu Talambek Datangnyo. Asal salambek den ajo karateh, lagu nan katujuah antakan ka muko, yang nak tantu kami mandendangkan, mambarinyo samalam ini. Ya, sakali lai, dunsanak kami nan masih barado di lua, nan di jalan. Demi kelancaran acara kito, demi kelancaran kendaraan ilia mudiak, abok lah marapek samo kamari duduak kito di dalam, lapangan kito luas sangaik kaluasnyo. Singajo disadiokan untuak tamu jo undangan sarato pagurau nan datang dari jauah kasadonyo. Jadi, jan tagak di tapi jalan, di semba beko, di oto beko, eh. Anak tu bakaki lo. Kita pergi dulu, talambek datang, makasih tambah. Naiak Pak Guru, naiak Ibu Guru, Apak Guru di ujuang pantai. Dari Joker Itam, sarato Mak Itam Pagurau Salimpauang. Kalau siko agak agiahnyo ko Pak Guru, ini sanang ati kami bagurau di siko malam kini. Raso-raso ndak ka tampak dek kami jalan pulang ka Salimpauang. Sabab dilapikan pandangan bakuliliang, pacah mani sansai sajonyo Pak Guru. Pasan dari Nyi Joker, sarato Mak Itam Salimpauang. Kok lai ado nan marando ko Pak Guru, tolong apo tinggakan kami, nak barubah pulo kami di siko. Pasan dari Joker, sarato Nyi Mak Itam dari Salimpauang. Talambek datang, DJ. Selamat malam, Ayang Anggun, kecil-kecil. Oh, Ayang Unia. Ayang, Wak. Eh, hai. Mananti dagang, kini ka pulang. Bapasan ka. Sabanta. Pasan ka tuan rumah. Tuan rumah, tompek pena ko, tompek kopi ko, dak ado galeh lain. Dari Pagurau Minang. Papanjang lagu neko cuman saketek pasan untuak karajo pokok silang bapangka panitia kasadonyo. Dicaliak dipandang-pandang malam kini, nan galeh balatak di ateh meja kami ko, lah cukuik langkok ka guno fungsinyo malam kini. Tapek pena itu juo, panuang kopi nan itu juo, ndak ado galeh nan lain ko panitia, pasan darinyo Pagurau Minang. Ciek lai pasan darinyo, anggota dendang di ateh pentas, kabakenyo panitia, kok rokok lah tibo nampaknyo, tapi asbak baa ko ndak ado. Beko jan maupek ko tabaka kasua dek kami, keceknyo. Sabanta, DJ. Pasan lo ka Pagurau di Talang Kuniang, kalau Pagurau Minang komandan acara, tolonglah dibawa-bawa. Ciek lai pasan nan tingga darinyo Pagurau Minang, khusus untuak seluruh Pagurau Talang Kuniang. Iyo, kalau adaik jauah silau manyilau, dakek turuik manuruik, ye. Sabab malam itu, kami Pagurau Minang rencana ka maadokan gurau samalam suntuak pulo sarupo iko, tabantang pulo galanggang kami. Jadi, kalau ndak barubah dalam hati, barek nak samo kito pikua, ringan nak samo kito jinjiang, tando kito sabiduak sanahkodo. Jadi, Pagurau Talang Kuniang jan sampai indak hadir tanpa terkecuali. Pasan dari Pagurau Minang. Sabab kami datang kamari, jadi dunsanak pun manuruik kami pulo andaknyo. Pasan darinyo Pagurau Minang. Barangkek, DJ. Kandak paguru lah didendangan, biak kami badendang juo. Hai barabana datang cobaan, oi dipataguah iman di dado. Hai barabana Oh, sabanta. Datang cobaan. Pak Guru. Apa dari anak jemo ko? Bapasan kabakenyo Pak Guru Minang sarato Pak Guru. Jan manuli-nuli di ateh meja tu, Pak Guru. Kami tahu kalau Pak Guru ko karajonyo manuli-nuli di sekolah, ye. Tapi kalau di siko kito bagurau, maju tagaklah ka muko Pak Guru, isi kotak, papanjang pulo lagu. Kalah pulo Pak Guru di kami anak jemo ko, keceknyo. Banting dedek beko sabanta lai, deh. Kan lah minta asbak tu tadi kan, lai duo asbak, tapi bapasan ka anak jemo. Anak jemo, siang bapaneh mancak-mancak, malam tabagi tu. Saketek pasan darinyo Pak Guru Minang. Bapasan kabakenyo Pak Guru, dek Icon lah labiah dulu manjaweknyo. Oh, anak jemor, bukan kami ndak amuah, bukannyo anggan. Sabab bala bitu, ibo kami kalau balawanan jo anak jemor. Ado sabab karanonyo. Siang bapaneh-paneh dek manjamua. Amal pitinyo ka babaok pulo bagurau, eh. Titiak paluah kok anak jemor lai mungkin itu ka kami lawan. Pasan dari Pak Guru Minang. Oh, anak jemor. Kalau Pak Guru patuh ka duduak, muko ka muko. Indak ado masalah. Ada. Dari Pak Guru. Kato bajawek gayuang basambuik. Oh, anak jemor. Kalau tipak Apak Guru ko nyo panyayang sangaik ka patuah, apo lai ka induak-induak, ye. Ka muko kecek anak jemor, ka muko pulo Apak Guru. Sudah itu, manga ka disuruah lai, buliah nak Pak Guru lah pulo, keceknyo. Pasan dari Pak Guru. Eh, kok anak jemor ko Pak Guru, ah? Wah, ka balakang ni sajo. Ah, ka muko alah manga suruah lai keceknyo. Iyo, ka muko alah ka balakang. Ka balakang iyo lah. Dari anak jemor. Saketek pasan kabakenyo dek Icun, kalau cico agak ginyo pas nah sabanta ko. Jan dianggap balawanan. Kito sabandera, kito badunsanak. Malam kini, walaupun sabaa bana lah dapek piti di kami, pokoknyo kito bagurau manyanangkan ati, keceknyo. Isi kotak manolong-nolong kampuang kito. Hah? Iya. Eh, kanyo gurau lo. Ndak siko nyo kini doh. Sia ko Mak Nuk, cek namonyo tu sia lai? Ah, bapasan pulo kabake Mak Nuk, kabake Nyi Ipin, dari Pagurau Minang, dek Icun manyampaikan ka muko. Malam kini kito bagurau samalam suntuak dalam rangka acara. Acara apo? Ah, manyambuik anak padusi. Iyo bitu, Mak Nuk? Sarato Ipit. Ma nyo urang ko? Tuan rumah, tuan rumah. Oh, tuan rumah jan galak-galak sajo, jaweklah. Tanyo kawan-kawan ka muko, isi pulo kotak ko. Di pesawat nembak kamari dah dakeknyo. Ko lah tungkek lombok raba si pangka nampaknyo ko. Oh, Pagaro Talang Kuniang ma nyo ko, ndak ado mancogok puncak iduang agak surang ko, ndak bajawek tanyo dari Pagaro Minang cako. Pagaro Minang nyo ka Madon Gurau pulo ko, ka tabantang pulo galanggangnyo. Jadi jan sampai ndak datang pulo Pagaro Talang Kuniang, sabab Pagaro Talang Kuniang lah kami silau samalam kini, pasal dari Pagaro Minang. Dari Pak Jorong Simpuruik. Sabanta je. Bagagiah saketek Pak Jorong nyo, masuak marapulai tu bajalan. Kalau dak ado nan manjawek panitia, anggap juo acara ko acara sunatan. Dari Pak Jorong Simpuruik. Kalau santano ndak ado, si pangka nan manjawek pasan Pagaro Minang, jan baibo ati pulo. Yo, malam kini kito manyambuik anak padusi. Kalau indak ado nan manjawek si pangka ko, baarti malam kini kito manyambuik anak laki-laki. Kito kitanan malam kini ko, Decun. Pasan darinyo, Pak Jorong Simpuruik. Lanjut. Dek lai rami samalam kini, manyambuik anak padusi bana kabanyo. Ai nan dek Nipit elok kamari, jawek tanyo Dacun dek Uni samalam ko. Untuang sudah rayo Uni lai barasaki, barati juo oi si bujang ko. Salahnyo Uda, yo nan bajanji tak mambari kato pasti. Taseso denai, yo dek mananti, ai mananti dakang ka pulang. Taseso denai, yo Oh, sabanta. Ampun, Ije. Di ma buek basuangnyo, Da? Jadi, jadi. Dari anak Jemur, pasan ka bakinyo Decun. Mudah-mudahan dititinyo di dari Decun tu tanah lah, eh. Ah, mukabua pintak kito. Nan basamo, pasan darinyo anak Jemur. Dapek juo nan dinanti. Lapan, sambilan, limo. Asal lagi anak Pagaro Minang ado acara. Panjang lagu saya dulu ya. Dari Pagaro Minang, pasan ka bakinyo Mak Nuk, Ipit, asa pintak lai ka balaku, kandak lai ka buliah, nan dinanti satano ko iyo. Sampai niaik datang nan dicinto-cinto tu, yo. Bagurau samalam suntuak untuak manyambuik kadatangan anak padusi Mak Nuk jo Ipit ko, Pagaro Minang manangguang sakalian biayanyo. Tingga acara sajo Mak Nuk lai. Duduak-duduak tanang-tanang sajo. Apo pun biayanyo, Pagaro Minang lai ka manangguang kasado-sadonyo. Tanpa dibebani kabakenyo Mak Nuk sarato Ipit. Dipapanjang pulo tadi, sia lah namonyo? Damus Gepeng. Laki anggota tadi ko sia namonyo? Damus Gepeng. Ah, Damus Gepeng, dipapanjang pulo lagu nan iko. Sampai kato ndak ka gunjainyo. Nyampang kok lai Nipit anak padusi, sabulah gurau dek Indah Perai sajo. Samo bamohon dak arato malam kini, untuang ado kaba baiak oi sudah rayo. Samo badoa Dacun to malam kini, dapek kaba baiak kito sudah rayo. Sabanta. Di Talang Kuniang. Iyo. Darinyo Bang Riz dipapanjang lagu niko, sampaikan bana ka bunjainyo. Suok kida lah samo kadanga kukuak jo suaronyo. Baa pulo agak ginyo kalau Mak Son mandendangkan. Bara bana ka santiang badak nan di sabalah kida, rancak ka ruduang sabalah suok. Dek Bang Riz iyo Mak Son juo nan katuju, ceknyo. Dari Pagaro Minang, Bet, Ebet, Manok, rajin-rajin bosawah. Pagaro Minang, Manok. Aneh belakang. Dari Pagoro Minang, saketek pasan kabakenyo Mak Nuk sarato Ipit. Rajin-rajin bakarajo, pandai-pandai bausaho, nan Pagoro Minang mairiangkan jo doa dari balakang. Itu bana pasan dari Pagoro Minang. Jan sampai tatalok pulo Mak Nuk, eh. Sabab Da Icun ko manolong-manolongnyo sampai manggolong pulo itu. Warna biru. Oh, tolong naiak Mak Son, kandak Bang Riz. Oh, mohon maaf Bang Riz, takun kandak Bang Riz dek Mak Son, eh. Ah, Mak Son sajolah bawa beko koi katuju dek Mak Riz. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu niko, saketek kito bari bacacah, ka banyak kito bari baumpuak, ati gajah samo dilapa, ati tungau samo dicacah. Lagu kito sangaik manumpuak bana di muko, kartu kito lah banyak nan datang. Jadi kito di kandak saketek surang, nak jalamo bana tatakun kandak nan lain, eh. Sabab balar bitu, sado bareh kito tanak, indak ado kandak ka tatakun, sungguahpun kito sado nan iko, kok indak bana saruang bak durian, mak sanabu kami lenongkan juo. Darinyo Bang Riz, di lagu panarataan beliau, Piaman Laweh, kito lenongkan. Tatakun kandak di lagu nan tadi, dek Mak Son, di lagu nan iko lah hadiahkan pasan darinyo Bang Riz, eh. Patapang salam di lagu kabake nan basamo, indak basibak di basisia. Dunsanak kasadonyo nan datang, mulai dari lua sampai ka dalam nan duduak di bangku di polisi, raso disalami kasadonyo. Bisa jadi sanak kami yang baru tibo, yang masih berada di lua. Bersama Selamat datang. Mohon maaf, kalau ndak tasabuik namo jo gala, dek kurang jaleh tampak dari siko. Dek kalam pamandang, jadi baoklah barapek, kadang-kadang duduak kito nak tarang pulo pamandangan kito basamo, eh. Kita pergi dulu, Piaman Laweh, Bang Riz, Mak Son naiak pertama. Kamarilah di Talang Kuniang, mbok kandaina ka siko. Jan macam caran juo saya. Oke, DJ. Om Kamarudin, titip salungmo. Eh, itu wan. Di Talang Kuniang, iya. Kamarilah di sini. Jadi hari ini saluang maraba-raba. Tagaklah saluang tu, uruik-uruik nak angeknyo kecek Bang Riz. Piaman Laweh. Kurang sek, banyak lah. Belum, eh. Lungga kami. Jan ni. Aku akan keluar pas ya. Aku akan keluar. Kayak kalau ngombe masar gini ya. Dibari dulu nan kanduang Piaman Laweh. Oi, ai, nan dek datang nan kanduang kan lai tibo. Oi, oi, lai tibo, oi, datang ka sama kampuang. Bialah tigo eson bianak tandeh. Oi, atilah kanai nan kanduang ka baduo. Oi, atilah kanai nan kanduang ka baduo. Piaman, Piaman Laweh, batabuih bangko we ami. Darinyo Bang Riz. Papanjang lagu nan iko, cuma saketek pasan kabakenyo Mak Son. Tolong labiah bana ese maesenyo suok kida saketek. Labiahkan pulo untuak Bang Riz keceknyo. Lanjut, Mak Son. Sia di lua ado, Con? Ado pagoro kito tibo. Nan dari jauah di lua tu. Eh, kok dak tasapo beko bakecek pulo kami sombong, dak? Dak nampak dari siko tu. Lanjut Mak Son, eso sok tiga. Labiah untuak baris eso di situ. Jikok bagoyang mancipiak nan cipiak juo, oi lah ilang aka, oi baris dek mancaliaknyo, oi lah ilang aka, baris dek mancaliaknyo. Bukan rasakan nan kanduang ambo maeso Bangris, upai sunyo nemak nan indak ado. Apak pek nan kanduang alah mungko. Oh, dari Nyo Mak Itam sarato Joker, pagoro dari Salimbawang. Bapasan ka bagi dunsanak nan basamo. Dek ati nak bagoro sampai sudah, tapi baa lah mangatokan. Dek lapiak duo tigo takambang. Lapiak di siko lah di sudah, nak kami jalang pulo lapiak nan lain. Siriang di lagu nan iko, iyo mohon pamit kami, tatinggo ka naiak, talantak ka turun, mohon maaf sagadang-gadangnyo. Dahulu kami satapak, kudian rekan-rekan agak satumik, ambo pikir inyo samo sajo. Tarimo kasih, Mak Itam sarato Joker, pagoro dari Salimbawang. Kami lapeh jati suci mangko nan janiah, salamaik kanduang ka tujuan, sanang-sanang kami batinggakan. Lanjut lagu dipapanjang. Bagagi bana jo carito makan duang babalian. Oi, amak dek jarang bana ka basuo. Oi, basamo baa jo carito mako pulang beko. Ditimpo ujan kareh sungai nan satitian, oi, ilang sagalo, deda lah jajak lamo, oi, ilang sagalo, nan kanduang lah jajak lamo. Pada pujian latakan kuat senuanan yang tibo juo. Di sinan lainnyo duduak takuak-akuak nampak dek ambo. Dah, yang baju merah baduo di muko tu siapa yang couple tu dah? Yang couple tu. Yang couple baju merah tu. Kalau lah, terima kasih ya, nih. Terima kasih ka tuan, kasihan capek tu. Oi, nan di lua elok kamari lah dibuek. Oi, manga onda mati barocak juo nan kanduang. Oi, onda mati barocak juo. Oi, malang bana mati dengan punyo buah amak. Alah patik nan kanduang awak dek manyakik inyo mak. Inyo tagak sabantuak jo bulu bunjo. Baa kok indak buah uda sarupo itu. Oh, sabanta. Baa kok Joker lah minta izin, ibu ati maninggakan kami. Di Simpang Tigo neh, Talang Kuniang. Api dipanggang iduang Mak Soleh. Sabalun kami malangkahkan kaki baliak pulang siriang di lagu ko, pasan kami dari Salimbawang ka dunsanak nan di Talang Kuniang. Kok saketek bana kami manyumbang, satitiak tolong lawikkan, sakapa gunuang jadinyo. Baitu bana pasan dari Pagoro Salimbawang. Yo, baitu, Mak Itam. Tarimo kasih, Mak Itam. Baa kok capek bana, Mak Itam, ko? Iyo, tibo di rumah lalok pulang juo nyo. Pasan dari Pak Guru Salim Paluang, dek Pak Guru Talang Kuniang ko lah tungkek mambaok rabah. Ndak ado dengan panjang lagu ka muko, jadi kami tolonglah dari Salim Paluang untuak urang Talang Kuniang dipapanjang lagu nan iko, bitu mukasuiknyo. Kok saketek bana, satitiak tolong lawikkan, sakapa gunuang jadinyo, niaik kami elok nak manolong. Pasan dari urang Salim Paluang. Barangkat. Barangkat indak ka togak-togak, apo masan nan kanduang. Dek minyak bani bana tu minyak abuaknyo lalai, oi. Dek minyak bani bana minyak abuaknyo. Dek awak ganjia nan kanduang, nan mamabuak bana. Sayang ko indak titiak, indak makan. Itu namonyo wati. Wati namonyo itu. Jan baniaik bana dek awak manikah. Sudahlah sauak buruak salero gadang pulo. Kok indak resmi bialah dek siri saja. Asalnyo lansuang baniaik awak baduo. Nikah saja. Oi, gali-gali talingo denai mandanga. Oi, lah raso di bibia tapi bawang langko. Manikah-nikah bagai lah dibaconyo. Oi, dek karesan-karesan cubolah danga. Oi, tahulah di untuang mulai dari kini ko. Awak buruak nan rancak-rancak diintainyo. Oi, apolah nan baawai ragu awak malam ko. Mancaliak lupak ka bangkai saluik nan bagolek pulo. Iyolah, lah panjang pulo ka lagu ko. Lah sangaik sajelo-jelo bana lah pati kito nantikan, sabab balalu itu ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah, kito dikandak saketek surang. Dek lagu itu sangaik manumpuak bana di muko. Ndak jo tagun bana kandak nan lain, lamo mananti bo kito, eh. Jadi kito dikandak saketek surang, pokok panaragaan samo buliah, pandangaran samo balaku. Dek lagu kito ado patas, ado manirip, tapi kito selang-selingi, nan gadang kito baok, nan ketek kito akuik pulo, nak jadi upek jo puji kabake kami. Iyolah sudah nan manirip, kito selang-selingi jo kandak nan patas dari rombongan Pagurau Minang. Jo lagu paragaan baliau 50 ton, 50 ribu rupiah, Binyang Mak Taci kito lenongkan. Katilah Mak Son, naik, iriakan dek Rina, naik pulo, ndak ado Eka malam kini ko, ado Wati adonyo. Yo, contoh-contoh banalah Mak Son, jo Rina sarato Wati suok kida ko, eh, nak basendau bana Mak Son baliak pulang beko pagi, pasan dari uko, eh. Patopang salam bilo biko kabake nan basamo, nan indak basibak mak jo basisi, nak tinggo jo babateh. Ketek ndak disabuikkan namo, gadang ndak dibilangkan gala, dari Pagurau Minang jo lagu patasnyo. Jadi basabakan ndak dinalun, miriangkan pulo sasudah iko, lambek lego ka manang, basaba samantaro. Nan dulu tetap kito dahulukan bak ibaraik mandi ka kuncuran. Batamu manirip jo patas, tetap kito selang-selingi, ado upek jo puji kabake kami, nan ketek kito baok, nan gadang kito akuik pulo, eh. Sabab malam itu, kalau nan patas sajo kito katikan, beko jo nan banyak pitih sajo lagunyo babari, nan manirip ibu atinyo. Jadi, ka sabarang amak dunsanak harapan kami samalam kini. Indak ado kandak kato tagun, sungguahpun kito sado nan iko. Kok indak bana saruang bak durian, mak, sanabu kami lenongkan juo. Kito gi dulu. Minyak Mak Taji. Minyak sabatang tubuah kan iko juo. Ini tetap contoh, sok kida. Kalau minyak Mak Taji tu contoh-contohan doh. Rina Octavia, Mak Son Saud, Adi Caniago, bersama tukang goyang kita, Anggun Baitul Makasisa. Amin. Goyang apa baru, ah? Hei. Digoyang lagi, Bu Dosen. Yang karajo mato. Eh, jadi tu mau ada tu bakoyak lai, Pak Jorong. Namonyo Wati tu, ha. Dari Pak Jorong, situri papanjang lagu nan iko. Cotok-cotokan bana lah Mak Son ko jo Mama si Kamba, tapi jan model itu manyampiang-nyampiang duduaknyo sarupo urang pamoyan sajo. Adok-adokan buliah nak tapek bana, nak sampai ka binjainyo. Pasal adonyo Pak Jorong Simpuruik. Apo karajo talingo? Kau sabana bocor. Duo kali karajo talingo. Kamarudin sabana bocor. Apo karajo bibia? Udah sabana pandia. Duo kali karajo bibia. Udah sabana nyinyia. Apo karajo dagu? Tukang organ kini lah mabuak. Adi baco pulo daguak. Beko waang den tumbuak. Apo karajo bau? Diriku sangat mancintaimu. Apo karajo siku? Beko kau den tenju. Apo karajo jari? Rapati ado ndak balaki. Duo kali karajo jari. Tukang organ ndak babini. Turun ka Bukik Tinggi, nyo pai ka Padang Panjang. Onde, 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 eh, eh, eh. Onde, onde, eh, eh, eh. Onde, onde. Ai. Onde, onde, onde. Silakan, DJ. Stop. Ini pakai remote ke Diko ni. Ah, anak Jemor. Dari anak Jemor, buliah nak bakabua doa kami nan basamo ko. Eh, tagak pulo lah Ibu Kader ko ka muko, istri soleha dari Mak Nok. Pasal dari anak Jemor. Kalau bakato kami sajo, di kami sajo lah piti panyamur bawa ka muko. Ibu Kader baa kok baimek bajaik saku-sakunyo. Pasal dari anak Jemor. Jadi kapaya aja lah saki tu keceknyo. Lanjut. Amar, mar, mar, mamar, anak Jemor, mar, mar, mamar, anak Jemor, mar, mar, mamar, panjang umur. Cong, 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 bencong, cong, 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 sawah bencong, cong, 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 bencong, bencong. Ah, liang, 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 ina, kan, liang, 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 ina, kan, liang, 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 kan, liang, mana? Wak, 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 isang, sang, wak, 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 isang, sang, wak, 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 apak baruak. Ah, cu, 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 ina, la, cu, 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 ina, la, cu, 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 kantuak cipu. Kacomato lah tabaliak, paitas basandang pulo. Ado caliak jauah, tiak ado nampak lah ondo pusuak. Onde, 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 onde. Onde, onde. Kacomato sia bapakai, baa sagodang iko. Emang tanyo den pakai, pambarian urang marando. Onde, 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 onde. Apunyo lah mancibiak. Atau putiah mamutiah. Balilah jo Barudin ko. Inyo ikan kan mau kemana iya? Apo karajo lutuik? Eh, lutuik kunci lah mangunci. Udah sajo pangantui. Ane adiak lah kiro basi. Apo lah janyo bati? Eh, bati lah untuak tagak. Bantuaknyo basuak ka mati. Ane iko sarana rancak. Ulang karajo bati. Ane bati untuak tagak. Sia nan punyo laki. Eh, sabantuak tukang garobak. Caliaklah tukang saluang sabana gagah malam ko. Inyo rancak bakaruik. Dimain dak ka bingung, kacamato gadang kacik pian pusuang. Onde, onde, onde. Onde, onde. Onde, onde. Onde, onde. Onde, onde. Onde, onde. Lah babaju cato karujuang, si pangka jaringan pulo. Di ma nak ka tamanuang, lai ado ibu marando. Onde, onde, onde. Onde, onde. Onde, onde. Carikan malah karujuang, dasternyo jan lupo pulo. Di ma indak ka binguang, sabantuak kami kaduonyo. Onde, onde, onde. Onde, onde. Onde, onde. Dari Paguno Minang. Taraso bana dek kami mandanyik sampai ka tampek duduak kami, ulang dari mulo, elo dari pangka, oyak dek Mak Ison, tapi tambah oyaknyo saketek lai, sarupo apak baruak Mak Ison moyak batang karambia, keceknyo. Pasan dari Paguno Minang. Hei, hei! Tolong salah tadi, Jen. Bapasan kami kabake si pangka, panitia, ndak ka danga pantun Mak Ison sabanta, koko lah magiah kode tu. Tolong karujuang sarato baju dasternyo, sasuailah antakan ka muko lah, ye. Buliah, buliah nak ka pai ka balai pulo etek Nurbiai sasudah iko. Mati dah badan, makan jo hak urang. Ndeh, lah bunyi jo tingga lai. Batua, kasihan. Pal, masuaklah ka dalam galanggang. Malun di galanggang awak, nak manyumbang galanggang. Hei! Manyumbang awak. Tak julid. Oh, mohon maaf, salambek talalai nampaknyo manyapo Papa Ipal, tidak tampak tukang oyak, baru datang, baru tibo, eh. Kok ndak baru dalam ati, ndak barabikin pulo. Papa Ipal samo ka dalam lah duduak tu. Sabab kalau gitu, pasan pulo Paguno Minang lah duduak-duduak di mungko. Di galanggang awak, Papa Ipal ndak manyumbang. Di galanggang urang, jan sampai ndak manyumbang pulo. Jan kami-kami satu tabuak malu. Pasan dari Paguno Minang lah duduak di mungko. Daster sadang dipakai dek Ibu Kader, baa dah. Buka dah Ibu Kader. Ah, pasan dari inyo anak Jemor, Iyo, maleh. Bamintak daster sarato karuduang, tapi baalah mangatokan, eh, nan baju daster sadang dipakai dek Ibu Kader. Antah kok lai namo jo rela ati Ibu Kader mambukak manyalangan kabake Mak Ison malam kini. Iyo, jan dipakai Ibu Kader tu nan lain, nan tasangkuik di jamuran balakang tu aja. Iyo. Iyo. Lanjut, Mak Ison. Oke. Ah, Bapak Ibu. Hei, Bapak Ibu. Hei. Apa, apa, apa? Apa, apa? Nyang bana. Nyang bana. Nyang bana. Nyang bana. Apo tu, Jeng? Dari sini, Bang Wil, Papa Ipal, dan manokek duduak dakek Bang Wil ni dak kawan tu, eh. Kok darinyo Bang Wil, bapasan kabakenyo Papa Ipal. Papa Ipal, jan mandakek kabake Bang Wil duduaknyo, cari sajo tampek duduak nan lain daripado itu, keceknyo. Sabab malam itu, kito dak berteman lai. Kito lah baranti bakawan. Sudah putus hubungan antara aku dengan kamu, kecek Bang Wil. Lanjut. Nyang, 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 nyang bana, nyang, nyang, nyang bana, nyang, nyang, nyang bana. Nyang, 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 nyang bana, nyang, nyang, nyang bana, nyang, nyang, nyang bana. Iko lai Pak Baruah. Andai iko lain duo cigaan. Udah sabana buruah. Ai, namo di Jawa. Pado iko ka laki bia marando. pitih sajo lah nak paguno. Iyo, paralu pitih, laki bialah indak. Batanyo awak ka bakeh wati, bara urang dia punyo anak. Anaknyo balimo, banyak pulo bapaknyo. Kok anaknyo bianak banyak, dek induaknyo paguno. Oh, kiri. Lah buliah apo ndak? Lai, lai. Papasan ka Andri, Andri manyumbang lah, Andri duduak muko dek urang Minang manyumbang, weh. Andri Dari Paguro Minang, bapasan pulo ka bakenyo, Bang Andri. Mano maraso namo Bang Andri? Tolong karuak saku, kalau ndak buka dompet, isi pulo kotak ka muko manyumbang lah malam kini. Sabab malam itu, kalau bak kato kami Paguro Minang sajo lah sakik pungguang kami dilakak dek Makson malam kini. Bapadian sajo dek Bang Andri keceknyo. Pasan darinyo Paguro Minang, dari Icun bakawan-kawan. Namonyo ni Bang Andri ko, lai di siko urangnyo duduak ndak? Papa Nora tu. Hah? Namonyo Bang Andri tu? Iyo, kok payah mangaruak surang, bia Anggun manolong mangaruak ka bawah tu. Mano ni urangnyo dek Icun, ni Bang Andri tu? Berangkat DJ. Bos, apo Papa Nora tu? Iyo, Papa Nora, baa ko sipek mandanga manong agak-agak sajo, Papa Nora. Lagak balain gurau malam kini ko. Caliaklah Papa Nora, lah kanai rundak pulo abuaknyo. Sabanta. Papasan ka Bang Wil, Bang Wil dari Papa Ipal. Itulah dak biaso ni gurau model tu. Ada tu. Dari Papa Ipal, bapasan pulo ka bakenyo Bang Iwil. Kalau situ agak bunyi-bunyi pasan samalam kini, itulah biaso adaik digurau. Ndak ka heran bana Papa Ipal, sabab Papa Ipal tu bukan pagurau baru, eh. Lah lamo dek bagurau, lah bi pulo saparo umua dilapiak pagurauan. Lah pernah pulo bajuak jo anak dendang nan kapuak gadang. Itu bana pasan samalam kini. Berangkat. Papa Ipal elok mandakek, bia ndak di awak anu samalam ko. Asa yakin samuo niat ini urang bisa untuak kito. Hop, hop. Dikocok apa digoyang? Dari Joker. 7,8 dolar, hampir mendekati 8 dolar. Nenek baru. Dari Joker Hitam. Saketek pasan ka bakeh dan basamo, sekedar pemberitahuan. Mangkonyo Papa Ipal ko talambek datang, ado sabab karanonyo. Nyo cako mangasuah anak di rumah dulu, lah lalok anak, lah lalok pulo induaknyo, baru bisa mangiciahnyo untuak datang kamari bagurau samalam suntuak, eh. Kalau alun lalok anak, alun lalok induaknyo lai, eh. Alun bisa bajalan, nyo pacik kaki sarawa. Pasan darinyo Joker Hitam. Lanjut. Terima kasih sudah boleh. Ah, sudah kan, eh? Adek. Baca lagu. Oh, play. Hey! Apa, apa, apa? Nyang, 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 di nyang bana, nyang, nyang, di nyang bana, nyang, nyang. Nyang, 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 nyang bana. Ah, stop bincang dulu. Dari Dais. TikTok. Oh, bapasan pulo, Papa Ipal ka bakenyo Mak Ita. Itulah manuruik adaik nan biaso. Dek urang tasuo di awak pun tajadi.